Caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu bantukin online crusade a voi kuanak hna zong dam le lunglawm tein kan van hmang ṭhan hna i Bawipa dawtnak le Bawipa lamhruainak lawng tein hi bantuk crusade kan tuah khawhnak a si ti hi fiang tein kan hmuh tikah tampi kan i lawm i kan Pathian min kan thangṭhat. Atutan a voi kuanak zongah caan a kan hmanpiaktu Reverend Sarah Ngun Doi Fam siseh, Pathian thangṭhatnak in caan a kan hmanpiaktu Pu Bawi Thiang Bik le Pi Nomi Parṭha sung cung zongah tampi kan i lawm timi kha a thar in van chim ṭhan ka van duhmi si. Atu bantukin online crusade kan tuah tikah hin Bawipa nih hi tuahnak vision a kan pek tikah hin kanmah nupa thla kan cam i tangka tampi a dih ding si caah zeitin thla si hnga aw ti hi kan ruat. Sihmanhsehlaw tuah lo awk ṭhalo in kan nunnak a um caah hawikom tete le zeidang dang kan van chimh hna i kan hawile tete hna zong nih a si khawh chung in thawngṭha chimnak in siseh, hlasaknak in siseh kan in bawmh hna lai ti an ti i cun sum le pai tangka zong in herh ning in kan in bawm lai tiah an ti caah atu bantukin kan van tuah khawhmi hi a si i thawngṭha chimnak in siseh, hlasaknak in siseh, sum le pai tangka le thlacamnak le ruahnak peknak in a kan bawmtu vialte nan cung zongah kan i lawm timi kha van chim ṭhan ka van duh. Cun Bawipa nih damnak kan pe selaw thaizing hi Christmas Gospel concert kha a tuah ding kan si i hi Nazi Kawlram in zanlei paruk le a cheu ah kan thawk lai caah khan a si khawh chung in nan umnak hmun le ram cio in van i tel cio u law khi caan te khi cu caan van pe cio u ti kha sawm kan duhmi hna a si. Zeiruang tiah cun atu cu nan theih bantukin vawleicung pumpuluk nih ṭihphannak le launak in kan khah lio cu amah si i virus ruangah hi lio te ah kan hlasak thiam hna nih Bawipa nih aw le zai a pekmi hna nih Pathian thangṭhatnak in caan an neih tikah kannih hna zong nih hnangamnak le lunglawmhnak a thar in thazaang kan i lak khawhnak hnga ding tiah ruahchannak nganpi he tuahmi si caah nan umnak hmunhma cio in rak i tel cio ti kha sawm ṭhan ka van in duhmi hna si. Cuti si ahcun tuzaan kan caan hmannak dingah Baibal ka van rel lai i cukhawh cun kan caan vialte Pathian sinah apnak caan kan van nei te lai. Baibal ca van rel hna usih. Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awk le lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah. Kan Cathiang relmi a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan lei ah, tuchun ah, tuzing ah minung pazeizat dah thlarau in a zawmi, taksa in a lungre theimi, khuaruahhar vansang au in a phunphun ruangah a ummi kan um. Cu vialte nih luatnak le khamnak le hnangamnak le lawmhnak kan hmuh khawh nakhnga dingah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rak chuak cang caah nan dihlak in cu Jesuh Khrih nih a van ratpimi hnangamnak le lunglawmhnak cu rak co ting cio ko timi kha hika thazaang pek kan duhmi hna si. Cuti si ahcun thla kan cam hna lai. Lianngannak le sunparnak in a khatmi Bawipa Pathian kan i lawm tuk. Na dawtnak a thuk na sang. Vawleicung Laimi vialte kan um kan kalnak ah na kan hruai, na kan zohkhanh i damnak na kan pek, lunglawmhnak na kan pek. Cun atu na chuah na chuahcam tuak Christmas December thla hna zong dam tein kan phak khawhmi hi na dawtnak a si. Cu bantukin Bawipa atu ah online crusade hna zong hi zarkhat hnu zarkhat ai pe cuahmah i a voi kuanak a zarh kuanak zong tlamtling tein hman khawhnak na kan pek caah kan i lawm tuk. Atu zong thawngṭha an kan chimpiaktu si hna seh, nangmah thangṭhatnak dingin caan a kan hmanpiaktu si hna seh, an nunnak ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan ṭhan law a ngaitu vialte hna zong nih a thar in thlarau taksa thinlung damnak an hmuh i aw lungretheihnak thong le ngaihchiatnak thong le thlarau ṭhalo Satan rianṭuannak saltannak chungin luatnak an hmuh khawh nakhnga dingah a thar in nangmah nih thluachuahnak kan pek. serpiak piak hram ko. Kan caan kan zeizong na kut ah kan in pek. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Atu caan cu thawngṭha chimtu kan van sawm lai i Reverend Sarah Ngun Doi Fom kan sawm lai i cu khawh cun Pi Nomi Pa Ṭha Sung nih Bawipa thangṭhatnak hla a kan sakpiak lai i cuticun kan caan kan van donghter te hna lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan pe i a bia i hrawm ṭhan dingin nunnak a kan onhtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Tuzan caan hna zongah Pathian bia i hrawm ṭhan dingin caan ṭha kan hmuhmi a sunglawi tuk hringhran. Zoh ding tampi a um, rel ding tampi a um, lennak tampi a um. Sihmanhsehlaw atu lio caan thengte zongah Pathian bia thazaang la dingin caan na rak pekmi hi Bawipa na dawt ruangah a si ko. Bawipa caan na peknak cu khuaruahhar in Bawipa nih a bia thluachuahnak, taksa thinlung thlarau damnak, atu zanlei caan ah na hngahmi nun na tinconak ah Bawipa nih thlaw chuah ko seh ti kha hika hmun ah kan thlacamnak a si. Atu ah nannih he i ruahṭi hna usih tiah kai tinhmi ka van i thimmi cu Johan kuat khat chung dal khat in dal linak tiang karlak i a ummi Jesuh Khrih vawlei a rak rat hnawhchan a chimmi kha atu zanlei ah hin hmunkhat te ah thazaang la ṭi hna usih tiah hika hmun hin ka van i timhtuahmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak rat a camtuak atu hi kan van phan cang. Damte um ahcun hmaizarh ni 25 cu Christmas caan sunglawi zong tu hi kan hmangṭi cang hna lai. I cucaah atu ah ka nunnak i a um ngaimi cu Jesuh Khrih cu a luancia kum thong hnih ah vawlei ah a rak ra cang i atu hi a camtuak kan tuah lengmang i tuchun ni tiang kum thong hnih le kum 20 le kum 20 December chung tiang atu hi Christmas timi Jesuh Khrih a chuah camtuak cu tuah lengmang a si i atu ah kan phan cang i atu ah kum thong hnih le kum 20 Christmas caan sunglawi ah hin nang le kei zong nih kan rak theih lengmang bantukin a thar in kan nunnak ah remind bantukin van i tuah ṭhan hna usih law Jesuh Khrih hi zei ruang ah dah vawlei ah a rat timi Cathiang nih zei ruang ah dah a rat ti an kan timi zawn te hi hmunkhat ah a thar in kan nunnak ah thazaang la ṭi hna sih tiah hika hmun hin a thar in ka van i timhnak a si. Atu lio cu kannih Denmark atu hi zawtnak a karh ngaingai caah lungrethei in kan um ṭhan hoi. I nizan cun acozah vial acozah nih dawr vialte nan khar dih la ti a si i din ei cawknak lawng atu hi cawknak an kan on hoi cang lai. Zeidang dawr paohpaoh cu thilpuan dawr zate khar dih a si lai i din ei dawr te lawng on a si hoi cang lai. Sidawr ma cu lawng cu on ding in atu hi acozah nih nawl a chuah i nikhat ni lei hna le bang hin cun van i thim fiam i van i fim i nikhat ni lei hna le bang cun atu ka chimmi sidawr le eidin dawr zingzan zei kan ti la tisik an hnah pawl kan cawkmi sa pawl kan mehhmai pawl kan i zalhnak dawr lawng hi on ding in atu hi a van ti ṭhan cang. Kan fale vialte zong sianginn atu hi an khar dih cang. Inn in an siate nih online in tu hi cachimhnak an neih hna. I cucaah cun atu bantuk lio caan Christmas a van neih lio caan i atu bantuk rethei le thilrit in vawleicung zawtnak nih an van kan nenh tikah hin caan tampi hna cu nun re a thei ngaingai, thinlung a ba ngaingai, thluak a ba ngaingai. Khrihfabu cio zongah Zoom in kan i pumhnak a sau cang, online in live in kan i pumhnak a sau cang. Biakinn i kan kal khawh lonak a sau tikah minung cu zei kan ti lai, bia lei ah Pathian bia in pakhat le pakhat thazaang van i pek le hmunkhat i thlarau bia thazaang van laknak, pakhat le pakhat thazaang van i peknak a um lo tikah kan daithlang tawn. Kan daithlang i inn i Zoom i kan van i pumh tikah daithlan lei ah kan i la i tampi thlarau lei ah atu hi kan ṭumchuk lio te a si. Sihmanhsehlaw atu bantuk lio caan zong ah hin dawtmi nu le pa u le nau vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu atu bantuk lio caan te hi a ngaingai te ti si ahcun thlarau in caan ṭha i kan lak khawh i atu caan hna hi ngaihchiatnak, lungretheihnak le zei kan ti la sunghzatlaknak le a phunphun buaibainak in chungkhur khar kan rak hman lo i atu bantuk lio caan hi Pathian hi i pehtlaihnak caan, Bible relnak caan, Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi an kan pek i thawngṭha ngaihnak caan, Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi an kan pek i Bawipa hmai ah i khupbil in a sinah rawl ul thlacamnak caan ṭha caan sunglawi kan ngeih si ko tiah hi caan hna hi nan nunnak ah nai lak thiam, kan nunnak i kan i lak thiam a si si ahcun thluachuah nganpi Bawipa he kan i naihniam bik caan a si ko la timi zong kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Cucaah cun kan caan hman ning hi a biapi tuk hringhran i zeitindah atu. atu bantuk lio caan kan hman timi hi a biapi tuk. Denmark ah zeidah inn kan um tikah nu le pa zong rianṭuan lo ah inn um dih a si, fale zong siang kai lo in inn um dih a si tikah hin zeidah kan ton ti si ahcun chungkhur khar tam taktak a rawk. Fanu fapa nunnak tam tuk a rawk, nu le va tam tuk an i ṭhen, chungkhur khar tam tuk buaibainak a chuak. Cu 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 kanmah Denmark ram ah ka dang ram ka thei lo, kanmah Denmark ram ah kan tonmi a si. I cu lio ah Denmark kan hawinu pakhat nu nih a timi cu nannih Laimi kong tu cu ka thin a phang lo ti. Zei ruangah ti si si ahcun nannih cu caan ṭha nan la la, rian nan ṭuan, nan fale he zong hmun khat nan um kho lo, weekend ah biaknak lei nan ti, cucu nan ti khakha nan ti le tonnak ah nan kal lengmang le nan fale he hin caan nan la kho lo le. Cucaah cun nannih Laimi caah cun nan fale he hmun khat tein innchungkhur khar ah caan lak ṭinak, pakhat le pakhat lungduh bia i ruahnak, thlacam ṭinak, Bible rel ṭinak in caan nan hmang lai ti hi ka zumh i nu le va zong nan i daw deuh lai, nu le va le fa le karlak zong ah nan i pehtlaihnak hi a thuk deuh ko lai tiah ka zumh caah Bawipa ka thangṭhat tiah a ti. I cucu ramkip i a ummi Laitlang lei ah siseh, ramdang hmundang ka dang i a ummi siseh, si hna u, kan nih Denmark ram i a ummi si hna u si law, cu bia cu kan chungkhur khar cio ah hin tlung hram seh ti hi ka thlacamnak zong a si i atu bantuk lio in vawlei lei in ṭihnak phannak le zawtfahnak tlangrai ruangah a phunphun in kan kulh in a phunphun in kan hnu kan hmai ah ṭihnak nih kan uk hmanh sehlaw, ṭihnak nih kan dawi hmanh sehlaw, kan nunnak hi hi bantuk lio caan ah Bawipa he atu bantuk ka chim na chan i hawikomhnak le Pathian a ṭhatnak innchungkhur khar ah thla kan camṭinak, kan fa kan fale nih nu le pa kan thlacam aw kha thei deuhdeuh hna seh, kan fale nih cathiang kan relnak aw kha thei deuhdeuh hna seh law, Pathian bia khi i ruahṭi hna seh law, cuti i thazaang kan lak a si cun a sunglawi tukmi le khuaruahhar in thluachuah kan i copinak zei kan ti la, innchungkhur khar caan ah kan in hman ko la. Cucaah cun cu bantuk te cun caan kan hman khawh nakhnga ding ca zongah a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh ti kha hika hmun ah kan thlacamnak zong a si i cu nun kan phak khawh cio nakhnga ding ca zongah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Atu ah ka van chim na cha khan tuchun i ka tlangtar cu Bible ca kha an hi thengte tiah ka rel lai lo, zeicahtiah ka chim chung in pakhat hnu pakhat hnu in ka van rel lai caah khan Johan kuat khat chungah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawhchannak an kan cawnpiakmi phun nga in nihin ah nannih he i ruah ka duhmi a si. Jesuh Khrih cu zei ruangah dah vawlei ah a rat ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Zei ruangah dah vawlei hi rat a herh maw? Ziah vawlei thengtheng te a rak rat loin a nunnak pek loin khamh khawh minung hi kan si ko lo maw ti hi biahalnak tampi a um. Asinain belte Cathiang nih fiang tein an kan cawnpiakmi cu van le vawlei kar hin a dingmi hohmanh an um lo ti. Pathian lung a tong khomi zong ahohmanh an um lo ti. A dingmi soi awk a um lomi Pathian lung a tong i zungzal caan raithawinak, vawlei ah raithawinak, vawlei mi vialte hna ca nun raithawinak a pe khotu cu Jesuh Khrih Fapa Jesuh Khrih lawnglawng a si caah hin vawlei ah hin minung nangmah le keimah Bawipa nih Pa Pathian nih an kan dawt tuk caah vawlei ah a fapa ngeihchun hrimhrim kha a rak rat kha a hauh i cu a fapa ngeihchun nih cun a nunnak cu vawlei mi vialte hna caah raithawinak, Bawipa hmai ah raithawinak bantukin ai pek cang kha a hauh i cu lawnglawng ah cun nang le kei hi kan luat lai i Bawipa hmai ah din a ding in an kan co lai i Bawipa hmai ah a thinhannak mei al in kan luat lai hi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun vawlei ah Jesuh Khrih a rak ratnak hi a herh a si. Johan kuat khat atu ah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawhchannak ah khan cathiang dang zongah tampin a rat hnawhchannak kha tampin a ṭial ko sihmanhsehlaw kha cathiang dang kha la loin atu i ka van chimmi Johan kuat khat chung ta chung kha nihin ah hin kan van i ruah ding a si lai caah khan atu ah van rel hna usih ti ka duhmi cu Johan kuat khat dal thum in caang nganak zawn kha a si, dal thum in caang nganak zawn kha a si. Zeitindah a ti ti si ahcun Jesuh Khrih cu Khrih cu a ti, minung sualnak lakpiak awkah a ra, a cungah sualnak zeihmanh a um lo ti kha nan hngal a ti. Hika fiang tein Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawhchannak a pakhatnak Johan kuat khat dal thum caang nganak ah kan hmuhmi cu Khrih cu minung sualnak lakpiak awkah a ra a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih hi zei ruangah dah vawlei ah a rak rat ti si ahcun nangmah le keimah kan sualnak lakpiak awkah a si. Kan sualnak lak i vailam ah khenh i hallelujah a thisen in kan nun ṭawl awkah vawlei ah hin a rak ra a si ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei sualnak dah a lak hnga ti na ruat? Zei sualnak dah vailam ah a khanh hnga ti na ruah? Ruah lo awk a ṭha lo. A caan ah cun ka sual timi hi kan duh lo. A caan ah cun ka fanu le ka fapa zong hi an si ko. Thil. Thil an tuah sualmi, an chim sualmi le lawng khi sual ah an ruah. Zeidang cu sual ah an i ruat lo. Kan ding, kan fel an ti. Minung tampi kan nunnak zongah kan si. Cu ruangah cun Mirang lakah thawngṭha chim a har ngaimi cu zeidah a si ti si si ahcun Denmark zongah hin a si ko. Dinfelnak hi a pakhatnak an chiah. An dingfel tuk, hlen an thiam, hlen an duh ti lo. Lih chim an duh lo. Thil kha a sining tein chim a si. A leng pathual in i fak le khi zei kan ti la, i tuam i muai le i cawisan le sining lo pi i i hlawh zong khi an duh fawn lo. Sining tein i ti kha a si ko. I cu caah cun din ka chim duhmi cu an biachim le sining hmanh tuahsernak cu chim dah, biachim holhrel hmanh ah khan dingfel tein a ummi hna ram an si. Cucaah cun cu bantukin a dingfelmi hna ram ah hin sualnak timi chim hi a har taktak a si. Sualnak timi chim hi a har taktak. Atu ah ramdang inn hmun dang, ramdang ka dang i a ram thumnak i a phami nu le vialte hna, nu le pa vialte hna, nan van ton ve lai dingmi cu zeidah a si ti cun na fanu hi sual timi kong cawnpiak tikah hin a theihthiam hi ai harh tuk la ti hi hika han van chim ka duh ta. Laitlang lei zong a si men ko lai. Dinfelnak in kal deuhdeuh ahcun sual timi kong van chim hi a har ngaingai. Sina belte in atu caan ah van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun cu sual tiah ka timi hi Pathian mithmuh i sual khi ka chim duhmi si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung mithmuh i sual kan timi le Pathian mithmuh i sual kan timi khi a rak i dang tuk. Bawipa mithmuh i sual ti a timi cu zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah Johan kuat khat dal thum cang linak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun sualnak a tuahmi paoh nih Pathian nawl a buar a si i zeicahtiah sual cu nawl buar a si ti. Hallelujah. Cucaah cun minung sualnak lakpiak awkah Jesuh Khrih vawlei i a rak ratmi hi zeidah a pakhatnak ah a kan lakpiak, zeidah vailam ah a khenh chih ti si si ahcun minung Bawipa nawl buar buar kan buarmi, Bawipa a nawl kan buar ruangah sual i kan cannak kha dawkaw, hallelujah, lakpiak ding ah vawlei ah a rak rat cu a sunglawi tuk ko lo maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng a si maw si hlah e, Pathian mithmuh ah a nawl kan buarnak lawng kha si loin Galati dal nga cang hlei kua cang 20 le cang khatnak ah minung sinak nih a tuah tawnmi kan mihring sinak nih ai pawimi cawnpiak hau loin a theipar, nawlbuar ruangah a chuakmi a theipar, hnahchuahnak te hna, hur duhcuainak te hna, lihchimnak te hna, thil ṭhalo tuahnak kha a phunphun, phorhlawtnak, ruamkainak a tam tuk hringhran. Cu vialte hna cu pei Jesuh Khrih nih lakpiak awk ah hin vawlei ah a rak rat a si cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A caan ah khual kan tlawnnak ah hin nungak tete tlangval tete nih bia an ka ruah tawnmi cu hihi a si. Mi cung i an hnahchuah ngeihnak kong hi a si. Hnahchuah ngeih hi ka duh bak lo sina belte hnahchuah ngeih hi a har tuk ti an ti. Mi cung ah hnahchuah ngeih hi ka duh bak lo sina belte thil cu cu a sia kha deuh a sian ka chung ah hin a rak ra lengmang. Pathian nih a duh lo ti ka hngalh sina belte hi kan hnahchuahnak hi keimah le keimah zong nih ka huat tuk, ka duh lo nain zei ruang ah dah hnahchuahnak hi ka chuah lengmang, ka ngeih lengmang e ti hi bia an kan hal tawn. A cheu tlangval tete nih an ti tawnmi cu zeidah a si ti cu cun nupa sual duhnak thinlung te hna, mit nungak kan zoh i kan mit a hlang hlannak te hna khi hur duh cuainak ka ti hnga maw silo, nupa sual duhnak te hna, a thianghlim lomi nun te hna hi Pathian nih a duh lo tiah kan ti. Kanmah hrimhrim zong nih hihi cu tuah lo ding in tiah biachahnak kan nei ko na tein a ruang tampi ruangah kan thinlung kan khur khuaruahnak hna kha cu bantuk ahcun kan tla lengmang tawn e. Cucaah cun hi bantuk chung i kan tlak sualnak hnga lo dingah thlacamnak an rak ka bawm ko tiah thlacam hi an kan cah tawn. I cucaah atu caan ah nang le kei zei bantuk thin kan thinlung ah kan khur khuaruahnak kha zoh hmanh, khur khuaruahnak ṭemṭawn a kan ṭemṭawnmi Satan rianṭuannak, kan thinlung put a kan ṭemṭawnmi Satan rianṭuannak, tuahsernak in ai phuangmi sualnak, a ṭha lomi thil Satan ṭemṭawnnak vialte cu dakaw Bawipa a nawl kan buarnak, Bawipa mithmuh i dantat sinak sual a kan tinak lawng kha si loin cu vialte hri le cu vialte sining vialte cu chahpiak dih cikcek le hrawhpiak dih cikcek ding in daw Jesuh Khrih atu ah hin vawlei ah rak rat a si cu. Hallelujah! A sunglawi tuk lo maw? A lian ngan tuk lo maw? Na fanu kong ah na lungre a thei maw? Na fapa kong ah na lungre a thei maw? Na pasal kong ah na lungre a thei maw? Na nupi kong ah na lungre a thei maw? Na u na nau kong ah na lungre a thei maw? Atu caan ah thawngṭha chim ka van in duhmi hna cu cu sualnak vialte cu, cu sual vialte cu lakpiak awkah kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah A luan ciami kum thong hnih khan a rak ra cang i hallelujah. Cu a rak ratnak chuahcam tuak cu atu hi kan van tuah cuahmah mi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah zeitindah a ti ti si si ahcun Johan kuat khat ṭhiamṭhiam dal thum caang riatnak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun Pathian Fapa a hung langhnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si. Hallelujah! A ṭha tuk ee. Jesuh Khrih vawlei i a rak rat cu a pahnihnak ah khuachia rianṭuannak Satan rianṭuannak hrawh awkah a si. Hallelujah! A ṭha tuk hringhran ee. A ṭha tuk hringhran ee. Satan hi ṭih ding a si maw ti ahhin kan i hal tawn. Ka timi cu ṭih hlah ee, ziam he Satan cu kan ṭih la ka ti. Thlarau bia in ka chim caah zei ruang dah Satan cu kan ṭih lai ka ti. Kanmah nih keimah nih ka ṭih tinak khan si loin zei ruangah kan chungah Jesuh Khrih thlarau ṭhawnnak a um tikah cun zei ruangah dah Satan cu kan ṭih lai tiah ka chim duhmi khi a si. A taktak le a ngaingai ti ahcun Satan cu tuak hmanh law mi vialte vawleicung mi vialte a hleng dihtu dawh a si cu. Jesuh Khrih hmanh cu dawkaw Mathai chungah Dalli chungah khin zoh hmanh law a tukforh cu. Sinain belte Pathian Fapa tukforh khawh a si lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah a ti? Hi lung hi changreu ah canter ti a ti lo maw kha? Biakinn par palek chungin tangah zuang tuah ti a ti ko lo maw kha? A si ko lo maw? Kha hi ka hmai ah kun lo rak ka bia tuah ti cu challenge Jesuh Khrih hmanh challenge a tuah ngamtu Satan a si. Ka chim duhmi cu a rianṭuan ning le a thil ti ning hi a mak tuk. Minung sinak in tei khawh a si lo. Minung sinak in hmuh khawh a si lo. Minung sinak in luat khawh a si lo. Cucu minung sinak in luat khawh a si lomi, tei khawh a si lomi, hrawh khawh a si lomi cu dawkaw Jesuh Khrih nih cun hrawh awkah vawlei ah a rak rat cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung a dawt tukmi minung nangmah le keimah nih hin Satan rianṭuannak kan hrawk kho lo ti hi a fiang tuk. Satan rianṭuannak chungin kan luat kho lo ti hi a fiang tuk. Cucaah cun cu hrawhpiak ding le cu chungin kan luat khawh nakhnga ding caah Fapa Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak ratnak a si. Hallelujah! Johan kuat dal hra cang hra cun zeitindah a ti ti si ahcun mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh a rak ra ti. Cu mifir cu ho thla si ti cun khuachia a si ko. Cu mifir cu Satan kha a si ko. Khatlei kan chim cun Satan cu a kan fir. Fir duh ah kan sinah a rak ra. Thah duh ah kan sinah a rak ra. Hrawh duh ah kan sinah a rak ra. Fawi tuk in minung thinlung cu a fir, minung ruahnak cu a fir. Fawi tuk in minung kan thlarau nun hi a thah. Fawi tuk in na pumsa ka pumsa hi a hrawh. Ai foih tuk. A kan hrawhnak ding thil hi a tam tuk. A kan hrawhnak ah zeidah a hman ti si cun kan mit hna hi a hman ko. An kan hrawhnak ah zeidah a hman ti cun kan hna hna hi a hman ko. An kan hrawhnak ah zeidah a hman ti cun kan hmur kan ka hna hi a hman ko. A kan hrawhnak ah zeidah a hman ti cun kan kut kan ke hna hi a hman ko. Kan ngeihmi chiahmi thil ri hna, kan inn kan lo kan motor hna hi a hman ko. Kan duh bikmi kan pasal le hna hi a hman ko. Kan nupi le hna hi a hman ko hna. Kan fanu le kan fapa hna zong a hman ko hna. Kan ngaihchiah chawva kan hawi kan kom hna zong hi a hman ko hna. Kan innpa kan chakthlang hna zong hi a hman ko hna. Hman ai tim ahcun ai tim kho tukmi khuachia Satan a si. Cu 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 chung vialte in kan luat khawh nakhnga ding caah cun nangmah le keimah thazaang in a luat kho ding kan si lo caah Jesuh Khrih cu cu chung in kan luat nakhnga ding caah vawlei ah a rak ratnak a si ti. Hallelujah. Hallelujah. Khuachia rianṭuannak Pathian Fapa a hung langhnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah a si ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah na nunnak ah zei bantuk khuachia rianṭuannak nih dah an ṭemṭawn? Nihin ah zei bantuk khuachia rianṭuannak nih dah na chungkhur khar a ṭemṭawn? Nihin ah zei bantuk khuachia rianṭuannak nih dah na nunnak vialte hrawh dih cuahmah in a hrawh dih cuahmah atu lio caan ah hin? Cucu hrawh ding cun nangmah na thazaang na tei kho lai lo. Cu teipiaktu ding le cu hrawh ding ding cun kan Bawipa Jesuh Khrih atu caan ah na nunnak ah sawm tuah tiah kan sawm. Hallelujah. Matthai, Mark, Luke, Johan thawngṭha na rel a si si ahcun Jesuh Khrih vawlei i a tlonlennak kong tampi na rel lai i Jesuh Khrih vawlei a ton tlonlennak lio ah a tlonlen lio ah zeidah tampi khuachia a ṭhawl hna kha minung pum chungin a si ko lo maw kha? Zawtfahnak zong a neimi a rak rat tikah a caan ahcun khuachia chuak a ti kha. A phunphun in zawtfahnak dawh Jesuh Khrih nih damnak a pek hna kha. A ngaingai te a ti si si ahcun nizan ah kan chim cang bantukin zawtfahnak vialte hna hi a ngaingai te cun Pa Pathian he hmun khat ah Evi le Adam an ṭan len lio ahcun an pum chungah kha bantuk kha a um ṭung lo. Zawtfahnak hna nih a ṭunh ṭung hna lo. An dam cu te zungzal in an nung cu te. Asina belte in sual ruangah cun pei minung kan cungah hin zawtfahnak a phunphun hna hi a tlun cu. Cu zawtfahnak a phunphun hrawhnak ding ah hrawh ding ah cun dawh Jesuh Khrih cu vawlei ah rak ratnak a si cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu caan ah na nunnak ah zeidah na herh? Taksa damnak na herh maw? Thinlung damnak na herh maw? Thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak chungin luat na herh maw? Cu na herhnak na herh taktak a si si i cu bantuk chungin luat na duh taktak a si si ahcun nihin ni hi hallelujah kan caah caan sunglawi a si. Caan duhnung a si, kan luatnak caan a si. Zei ruangah a camtuak dawh kan phak thluahmah cang hi. A liamciami kum thong nih khan Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak ra i cucu vialte cu dawh an nunnak pek in a kan hrawhpiak dih cang cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu thawngṭha cu dawh a thar in kan nunnak ah kan thei ṭhan i a thar in na nun kan nunnak ah kan innchung khurkhar ah kan i lak khawh ṭhan nak hnga ding caah khan a cam tuak cu atu hi kan van tuah cuahmah mi a si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pathumnak ah zeitindah a ti ti si a si ahcun Johan kuat khat ṭhiamṭhiam dal li cang kuanak ahcun zeitindah a ti ti si ahcun Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah thawngin nunnak kan ngei lai. Nunnak timi kan neih khawhnak hnga ding caah Pa Pathian nih a fapa ngeihchun Jesuh Khrih cu vawlei ah a run thlah ee. Hallelujah. Nang le kei cu Pathian mithmuh a thimi kan si. Nang le kei cu Pathian mithmuh ah thlarau ah a thimi kan si. Mithi le minung cu hmunkhat ah umṭi khawh ding a si lo. Zeitluk in kan dawtmi kan pasal le hna zong, zeitluk in kan dawtmi kan nupi, kan chungchuak, kan thisen in ai semmi kan fanu kan fapa le hna zong, kan nu kan pa hna an kan hringtu kan nu kan pa hna zong hi aw kan nunnak ah zeitluk i kan dawt hna hmanh ah hin thihnak timi nih a run tlunh hna si si ahcun an thu cang an man cang i zeitluk kan dawtmi hna zong hmunkhat ah kan i umpi kho hna lo cu te. Khoika ah dah thi an hau? Thlanmual ah va phum an her. Hallelujah! Thlanmual ah phum an her. Kan duh le duh lo zongah thlanmual ah zei ruangah an thu an thek an nam an thi fom cu te. A thimi le a nungmi cu hmunkhat ah um khawh si lo cu te. Cu ruangah cun Jesuh Khrih zong a kan dawt tukmi a fa amah mui loin sermi a fanu a fapa he zungzal i a thi i amah he ṭhen ding cu an kan siang lo caah zungzal nunnak kan co khawh nakhnga ding caah hin amah he zungzal in hmunkhat i kan len ṭi i a sunparnak nang le kei kha an kan hrawmh i dinnak le Hallelujah! Dinnak le sunparnak in a ukmi a vancung pennak ah zungzal in amah he kan lenti khawh nakhnga ding caah khan a fapa ngeihchuan te cu vawlei ah nangmah le keimah nih zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah a run thlah e a ti. Hallelujah! Cu tluk a sunglawi cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sunglawi tuk hringhran e, a lianngan tuk hringhran e. Ahohmanh zungzal nun a duh lomi kan um ṭung lo. Atu hi kan no deuh lio ah khan cun kum 30 le hrawnghrang kan si, kum 30 le kum 5 hrawnghrang kan si ah khan cun kan i duh saling te si ko. Kan thinlung zong a ṭhawng le ee kan tuahmi thil ah hin kan lung hi a ṭhawng. Zeihmanh a tuah kho lo le a ngei kho, zeizong vialte hi a ngei kho ding le a tuah kho dih ding dirhmun ah hin kan thinlung hi a rak ṭhawng le kan rak um cio hna le asina belte no a thi kho lo ding bantuk hin kan i ruat le asina belte kum 40 kan van tlin zuahmah le kum 40 kan van lonh zuahmah hin cun kan ruahnak zong hi a ṭum chuk, kan thinlung put zong hi a ṭum chuk. Kum 40 ka tlin in ka khur khuaruahnak a ṭum chuk ka ti, tanglai ka ṭih thluahmah ka ti. An nih a chuak tuk. Ka hawinu pakhat nu a ka leng i kum 50 le ti ka si le nai kan hrawng hrang hi cu ka hmai vun kai zo ah hin ka lung a rawk tuk ti. Zei hme na lung a rawh tiah ka ti le ka hmai vun hi a sawng thluahmah le tarlai ka ṭih tuk ee a ti. I tanglai zei zawn te khin le na ṭih tuk nak zawn te cu cu hlei cu um ti maw ti a um ti lo, ka vun a van sawn thluahmah lai. Ka mit vun hrawng a van sawn thluahmah lai. Ka hrom hrawng i ka vun a van tlak a van dor thluahmah lai kong ka ruah khin ka ṭih tuk le cu ko ah cun tar hi ka ṭih khun a ka ti cu. Kum 40 hrawng kan van luan cuahmah cu aw kan thinlung kan ruahnak zong kha ai dang thluahmah cu. Kum 50 hrawng a phan cangmi nih an ruahnak zong ai dang thluahmah ve cu. Tang lai kan ṭih tuk. Thi lai kan ṭih thluahmah. Zungzal nun kan duh. Zungzal in a no le ai dawh nun kan duh. Cucu cu minung nih kan duh dihmi a si. Hi tluk in vawlei dinfelnak a um lonak vawlei, ṭihnak phannak in a khatmi vawlei, harsatnak in a khatmi vawlei, Zing ah zeitluk i kan ṭuan i kan re a theih zongah zan ei awk hmanh kan i neih lomi vawlei. Hi vawlei hmanh ah hin aw thi lai kan va ṭih a si kaw, hi vawlei hmanh ah hin aw tar lai kan va ṭih a si kaw, hi vawlei hmanh ah hin aw zungzal i van a nung dingmi a kum za tal no ngal te in nun kan va duh a si kaw. Dinnak in uknak hmun, Pathian sunparnak in hruainak, uknak pennak, dinfelnak in Hallelujah. Bawipa pennak Bawipa sin um cu zungzal in um cu zeitluk in hme a nuamh chinchin lai e. Vawlei hmanh ah hi tluk in kan i nuamh a si si ahcun vanram Bawipa sin chinchin ahcun zeitluk in hme nuamh a um lai e. Cu tluk i a nuammi hmun ahcun dawhaw thih zong a um ti lonak, mitthli tlaknak zong a um ti lonak, Bawipa sunparnak i hrawmnak vanram zungzal he amah umṭi kan umṭi khawh nak hnga ding ahcun dakaw a fapa ngeihchun te Jesuh Khrih cu hallelujah vawlei ah nangmah le keimah caah a run thlah a si cu a sunglawi tuk hringhran e. A palinak kan sual ngaihthiam ding caah hallelujah a ṭha tuk hringhran. Na sual ka sual ngaihthiamnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak ra. Vawlei ah a rak ra. Johan kuatkhat dal li caang hranak ah kan sualnak ngaihthiamnak ding ca kan Bawipa Jesuh Khrih cu hi vawlei ah hin a rak ra. Nihin ah sual ruangah ai phurhungmi minung pa zeizah dah kan si? Minung pa zeizah dah ai phurhungmi kan si? Minung pa zeizah dah kan tuahsermi a ṭha lomi thil kan tuahmi nih kan hnulei ah thladem bantukin an kan dawi ee. Mi hmai kan um zongah mi hmai khap loin a rak cang ciami thil nih zeitluk in dah kan nunnak ah harnak an kan pek. Atu caan ah thazaang pek ka van in duhmi hna cu na sual ka sual ngaihthiamnak ding caah hin aw kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak ra ee. Hallelujah. Hallelujah. Minung nih zeitluk hmanh in sual rak kan phaw hmanh sehlaw Bawipa mithmuh ah na sual lo ti biakhiah kan si hi zeitluk in dah a sunlawi, zeitluk in dah a lianngan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun Rom chung i a ṭialmi khi ka van duh kho tuk ee. Hika hmun hin ka van in rel piak ta ko hna lai. Zeitindah a ti ti si ahcun Rom dal li caang sarih caang riatnak ah khin Pathian nih a ṭhat lonak a ngaihthiammi a sualnak ah khuhpiakmi hna cu an ava an va lawm dah. Pathian nih sualnak a tuahmi pa sual sualnak sual i a relpiak lomi pa cu a va lawm dah a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A fapa Jesuh Khrih vawlei a rak ratnak thawngin dakaw nang le kei misual cu sual kan tuahmi vialte kha Bawipa hmai i sualnak siseh, hallelujah, minung sining in a chuakmi sual vialte siseh, cucu vialte cu dawhaw zeitindah a ti tunai Rom chungah khan cu vialte cu kan tuah cuahmah le nifatin kan nunnak ai ṭhen kho lomi kan si natein sual i Jesuh Khrih thawng i hmuhpiak lomi cu a va lawm hringhran dah. Nai lawm ko lo maw? Nai lawm ko lo maw? Cucu cu Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawhchannak a si. A donghnak ah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawhchannak cu vawlei khamhtu dingah a si. Hallelujah! Johan kuat khat dal li caang 14nak. Pathian nih a fapa kha vawlei khamhtu ah a run thlah ti a hmutu le midang a chimtu hna cu kanmah hi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih Jesuh Khrih cu vawlei ah zeidah a rak zei ruang ah dah a rak thlah? Jesuh Khrih cu zei ruang ah dah vawlei ah a rak rat ti si siah cun vawlei nangmah le keimah khamhnak ding caah a si. Hallelujah. Nangmah le keimah a kan khamhtu dingah vawlei ah Jesuh Khrih cu a rak ratnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ṭha tuk hringhran e. Luka thawngṭha dal nga cang 30 le cang hnih ah khan zeitindah a ti ti si cun kei cu a ti misual mi hna khamh awkah ka ra. Hallelujah. A zawmi hna a dammi hna caah ka ra lo, mizaw mi hna thlop awkah ka ra ti. Ka ding ko, ka ṭha ko ai timi hna caah ka ra lo, misual mi hna khamh awkah ka ra ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah nang le kei kan nunnak ah i phuhrunnak in a khatmi vialte hna atu Christmas caan ah hin i lawm tuah hna usih. A thar in kan nunnak ah fiannak Bawipa nih kan pe ṭhan ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na nun cu hlan in nai phuhrunmi vialte chung khan luat cang. Zei ruangah kha vialte chung khan Jesuh Khrih cu khamh awkah dakaw vawlei ah a rak rat cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na nun khamh awkah rak ra. Zei chungin Pathian thinhunnak chungin khamh awkah rak ra i zei chungin vawlei nih harnak an pek la sihmanhsehlaw ṭih hlah ka tei cang tiah timi teinak nun na conak ding nga caah vawlei ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rak rat a si. Satan rianṭuannak vialte hrawh dih ding caah vawlei ah a rak rat a si. Satan nih harnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, zawtfahnak, sunghzatlaknak, rawhralnak, hngawngkual, sal hngawngkual an kan khihmi vialte hrawh dih le chahpiak dih cikcek le an kan thlaknak khor chungin chuah dingah Jesuh Khrih vawlei ah a rak ra. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tu caan ah nu le pa hawikom dawt u le nau vialte hna a donghnak ah thazaang kan pek duhmi hna cu zeidah a si? Bawipa dawtnak hi a lianngan hringhran dah e. Bawipa dawtnak hi a thuk in a sang hringhran dah e. Nihin ni ah hin aw na nunnak ka nunnak cio ah hin Christmas caan sunglawi ah kan van luh cuahmah lio ah hin a thar in ruat ṭhan hna usih law na co rih lo ahcun a thar in co ve ko tiah hika hmun ah thazaang pe ka van in duhmi cu Jesuh Khrih cu vawlei ah a luan ciami kum thong hnih a rak ra cang i nihin ni zong ah cu camtuak cu kan tuah lengmang i hmaizarh zong thlan 25 Christmas ni Jesuh Khrih a chuah camtuak zong kan dong cang lai. Pumsa le hmur laka le din le einak le a ni puan fenh ei sawhsawh i don si loin kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak in Bawipa ka thinlung ah nang run um ko. Ka nunnak Satan nih a ka khitmi hngawngkual vialte, vawlei nih a ka pekmi harsatnak vialte, hallelujah, zawtfahnak vialte, phannak vialte, hi hngawngkual vialte hi ka chahpiak dih cikcek ko. Bawipa ka luatter ko, ka khamtu ka Bawipa, ka khamtu ka Bawipa. Hallelujah. Nangmah lawng lawng nangmah lawng lawng kan duh bik ko e. Bawipa nangmah lawng lawng kan dawt bik ko e. Nangmah lawng lawng hi ka nunnak uktu bawi si ko. Hi tluk i na ka dawt hi tiah atu caan ah Jesuh Khrih hi sawm ko hna usih tiah kan sawm hna. Zoh hmanh u. Jesuh Khrih cu vawlei mi vialte cah pek kan si. Vawlei mi vialte cah pek a si. Vawlei mi vialte chungah nang le kei zong kan i tel ve bantukin mi cheu nih cun an i lak i an i nunpi i luatnak lam ah a hruai hna i thluachuah ram ah a kalpi cuahmah hna. Kan mit in kan hmuh hna i kan kut in kan tong hna i an thluachuah zong kan i hrawm cuahmah. Cucaah tu caan lei ah nu le pa u le nau hawi dawt vialte hna nang na co ve rih lo nang nai lak ve rih lo le hi thawngṭha hi nang na theih ve ko na tein na nunnak ah Satan nih a bia thiang hngal ko in an ṭemṭawnnak vialte cu Jesuh Khrih min atu hrimhrim ah an chat dih law zumhnak in Jesuh Khrih vawlei na rak ratnak cu keimah ca a si. Johan kuat khat dal khat in dal nganak tiang ṭialmi Jesuh Khrih vawlei na rak rat hnawh channak cu keimah ca a si tiin zumhnak in rak i lak ve ko ti kha hika hmun hin kan sawm a si. Zumhnak in i lak tuah. Zumhnak in kum 12 thichuak nu nih Jesuh Khrih a puan ki a tong i damnak a hmuh ko. Khua hmuh kho loin a ummi pa a au thluahmah mi cu Bawipa nih khua hmu a ti i hmuhnak a pek i khuachia nih a thluk i khuachia nih a tuaitammi tlangval note cu Jesuh Khrih nih luatnak a pek i Jairo fanu a thi i phum ding a si cangmi Jesuh Khrih nih thihnak in nunnak ah a thawhtermi khuaruahhar ṭhawnnak vialte cu Jesuh Khrih chan lawngah khan a si lo ve nu le pa hawi dawt vialte hna atu kan chan zongah hin a si ve. Kan i lak i cu Jesuh Khrih nih a rak rat hnawh chanmi cu Jesuh Khrih nih a kan pekmi a kan phurhmi cu nihin ah nang le kei nih kan i lak ve a si si ahcun kan pum kan taksa Kan thlarau damnak luatnak a si lai i kan innchungkhur khar damnak a si lai i kan luatnak a si lai. Thawngṭha ai hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Amen. A sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa sunparnak ding caah khuaruahhar dawtnak timi Cathiang sala kan dihlak thazaang lak a si. Maw Bawipa na dawtnak thuk le san zia ka ruah ka thinlung le ruahnak nih phan lo khuaruahharnak ngai a si. Hlawtmi le hlawtmi hmanh hlaw loin a kan dawtu misual hawikom ṭha misual dawtu Pathian. Bawipa na kan dawtnak thusan bang nangmah dong sang chinchin dawt kan duh. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt na ka pe ka Bawipa. Na kan dawt tuk ruangah na nunnak tiang na kan pek. Na thisen zong kan caah na thlek. Kan sual leiba na cham dih. Misual kha miding le mithiang mi ah na kan ser. A sunglawi hringhran Bawipa na kan dawtnak. Bawipa na kan dawtnak thusan bang nangmah zong sang chinchin dawt kan duh. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na ka pek ka Bawipa. Amen. Hallelujah. Bawipa na kan dawtnak thuksan bang nangmah zong sang chinchin dawt kan duh. Bawipa na kan dawtnak thuksan bang nangmah zong sang chinchin dawt kan duh. Amen. Vawlei mi ngai khawh lo dawtnak in a kan dawtu vawlei tahnak in miding mifel mi le misual bik mi zong aa khat bak in dawtu dawtnak in khatmi Pathian dawtmi hna zong nih thei hna seh ti ka duh. Bawipa na kan dawtnak thusan bang nangmah zong sang chinchin in dawt kan duh. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na ka pek ka Bawipa. Bawipa na kan dawtnak thusan bang nangmah zong sang chinchin in dawt kan duh. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na ka pek ka Bawipa. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na ka pek ka Bawipa. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Hello, khuazaram kip um dawtmi nu le pa u le nau hna, nan zapi te nan dam dih hna maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan zapi te nan kut kan tlaih dih hna. Keimah ka min cu Biak Hlei Par ka si. Gospel Ministry International Page nih thla ni 19, kum 2020, a ra lai dingmi niruk ni zan ah Gospel singer cheukhat hna sinin Christmas concert timhtuahnak a um. Mipi nan zapi tein nan thazaang peknak le nan kan telpinak lai zong ka hin kan van sawm hna. Concert ah hla kan sakpiaktu ding an min hna cu Dawt Rem Iang, Siang Ṭha Zi, Van Hlawn Dim, Biak Man Sung, Biak Ṭha Kun, Zion Par, Iang Len Sung, B Mang Hlei Ṭial, Deborah Sung Mi, Betsy Hniang Ṭha Cer, Duh Tin Ṭuan, Anu Zi Sung, Ezra Zing Hlei Sung, Nawl Tling Lian, Bawi Hlei Thang, Bawi Ceu Thang an rak si te lai. Gospel Ministry International page hi like le follow le share in rak kan bawm ve te. A ra lai dingmi niruk ni zan ah kan zapi tein kan i tong ṭhan te hna lai.